Kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala ada dua peringkat, secara sama'i dan secara dzauqi. Secara sama'i itu ialah sama berdasarkan kepada pendengaran. Sama'i perkara-perkara yang dibangsakan kepada pendengaran. Pendengaran dan penglihatan adalah mewakili akal. Jadi kita mengenal Allah secara sama'i itu, kita mengenal Allah dengan akal. Yang kita dapat ialah ilmu mengenal Allah dan kepahaman mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum kita belajar ilmu tauhid, sebelum seorang itu belajar mengenal Allah, dia tak kenal ilmu tentang Allah, tak tahu, kepahamannya tak tahu. Tapi bila dia belajar sampai satu peringkat, maka dia akan kenal Allah. Sedikit sebanyak dia ada kepahaman. Inilah yang dinamakan mengenal Allah secara sama'i dengan akal. Berdalilkan kepada dua dalil juga pada akal, munasabah akal. Pertama, dalil naqli, iaitu ayat-ayat Quran. Misalnya tentang wujudnya Allah, tentang Allah sebagai Tuhan kita, fa'lam annahu la ilaha illallah, ya. Tentang wujudnya Allah, fa'inama tuwallu fasama wajhullah, manapun kamu lemparkan pandangan kamu, kamu akan merasa wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keduanya dengan dalil akli dan dalil akal. Yang ini kita mungkin dah faham, tapi mengenal Allah secara dzauqi. Dzauq itu artinya rasa. Rasa, ya. Rasa itu tentunya ada dua. Rasa yang zahir, garam itu rasa masin, ya. Kemudian kalau gula itu manis, ada rasa pahit, itu zauq, ya. Tapi itu di lidah pada zahir. Yang dimaksudkan zauq mengenal Allah secara dzauqi ini rasa rohani kita, rasa dalam hati kita, rasa dalam roh kita. Misalnya seorang yang dapat notis daripada majikan kerana berhenti kerja 24 jam, apa rasa? Apa rasa? Itulah rasa. Itulah rasa. Katalah rasa terperanjat, lemah, rasa terperanjat, takut, terperanjat dan macam-macam. Jadi itu dinamakan rasa. Sebahagian daripada rasa hati. Jadi kita mengenal Allah secara dzauqi itu ialah rasa hati, dengan merasakan, dengan berpandu kepada rasa, bagaimana rasa dalam hati kita, bagaimana rasa dalam rohani kita. Itu dzauqi. Jadi kita mengenal Allah secara dzauqi, artinya secara rasa dalam hati, rasa dalam rohani. Daripada sini kita dapat tahu bahawa mengenal Allah setinggi-tingginya merasa. Tidak ada sama sekali melihat.
dengan mata kepala atau dengan pandangan hati. Setinggi-tinggi kita mengenal Allah, merasa saja. Misalnya merasa wujudnya Allah dalam hati kita, dalam rohani kita. Dan inilah yang digambarkan oleh Nabi dalam sebuah hadisnya. Bila Jibril tanya kepada Nabi, mal ihsan, maka Nabi jawab, al ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Kenapa Nabi kata seolah-olah melihatnya? Karena tidak melihat, tapi merasa. Bila merasa wujud Allah itu, itulah dikatakan oleh Nabi seolah-olah melihat, tapi tak nampak. Dengan mata kepala tidak, dengan mata hati tidak, merasa. Jadi hadis Nabi tentang ihsan itulah sebuah hadis yang boleh kita gunakan untuk menghuraikan makna mengenal Allah secara zauqi, iaitu apabila kita sampai ke peringkat ihsan, kita akan rasa wujudnya Allah. Rasa wujudnya Allah itu jelas dalam hati kita, dalam rohani kita, sehingga timbul rasa takut. Rasa takut itu merebak daripada dalam ke anggota kita, keluar ke anggota kita, menggigil-gigil. Taqsa'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Taqsa'iru, menggigil, menggeletar. Apa dia menggeletar? Juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Seluruh anggota. Julud itu arti dari artinya dari segi bahasa ialah seluruh kulit. Tapi oleh kerana anggota kita ini diliputi oleh kulit, maka maksudnya ialah seluruh anggota. Menggeletar, menggigil seluruh anggota orang yang hatinya takut kepada kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala.